Ang mamali ng step, out. Ang mahuli, out. Okay. Ito, pink, green sa gitna, red. Dalawang ano na lang, babae lalaki na lang muna. Sige, baba. Madami. Lahat muna ng lalaki. Babae Lahat muna ng lalaki. babae muna. Babae tayo gusto bigla. First muna to. Okay yan. Wala o sample. Pink. Isa pa ka mamaya. Pink. Okay, sample. Brown. Sample muna. Orange. Ready? 3, 2, 1. Pink. Green. Pink. Green. Red. Pink. Galit si Ate Richard. Dapat yung maliliit, dapat mag-oo. Yung maliliit, maibang bagsak sa inyo. Okay. Okay. Sige pa rin tayo sa green. Ready na. Okay na yun. In 3, 2, 1. Red. Nag-expect siya sa pink. Okay. Green. Pink. Red. Green. Pink. Green. Pink. Green. Pink. Green. Red. Pink. Tama. Okay, last three. Parang madali lang ito. Pink, green, red. Pagdaan na pag nagtutulog na tayo. Red. Tama. Okay, gitna ulit. Sa green tayo. Ay, hindi na, panalo na pala. Di, isa lang. Isa lang? Sige, pagalingan natin guys. Pabilisan. Pabilisan na to. Bawal lang ng maliit ng 1.01 Sige. seconds. 1, 2, 3. In 3, 2, 1, red. Pink. Red. Pink. Red. Tuntong kaya sa green. Dapat dalawang step siya papunta sa Okay naman. Lalaki naman. Sino talo? Sino nanalo? Walang kalakihan, guys. Walang Sige, okay lang maganda yan. Sige. Forward ka konti pa, David. mas o walang tayan, ha? Wait lang, malinaw. Bawal ba magtungtong dito, bawal? bawal. Ano, wato ito, bakit? Bawal. Nasa gusto mo yan? Wait. Practice ko for game na. Game na! Okay. Violet. Si Dad, dito na magkakalaman sino ang may pinakamatalo sa yan. game. Red. Sabi na, pink, red. Sabi, ready? Practice lang yun. Practice lang yun. Red, green, pink. Ilang trial pang gusto niyo? Mahirap pala ito, pala madali lang. Red, pink, green, pink.
Forward, Vincent, forward. Dapat tatanggal. Red, red, pink, green, green, red, pink, pink, red, green, pink, pink, green, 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 red, pink, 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 red, green, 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 red, pink, pink, red, green, pink, pink, red, green, pink. Pagod kasi. Gitna, gitna. Pala tayo. Jump, jump, Oh, jump daw dapat. Ayan. Pag sabi mo, red, sabihin mo ako. Bawal na daw yung jump. Magja-jump. Pag halimbawa, pink, pink. Jump, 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 jump. Double foot. O, sige, sige. Okay, check nyo muna kung nasa yung kulay. Bago na. O, trial. Red, red, red. Red, red. Jump. Sabi niya. O, red, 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 pink. Sorry, ba? Doon na sila tingin. Na. Ayan na. Apat na lang. Okay, red, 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 pink, green, green, pink, red, tatlo na lang. Grabe si Jones. Green, Competitive si Jones. green. Oy, dalawa na lang. Ayan na. Layo-layo pa yung dalawa. Green, red, green, pink, red, pink, green, green. Nice one. Kuya na, it's the winner. Ayun na.